Kekelengen Tuhan, meriah ukurta, enda jadi bahasen si nahi-nahi nari enggo sibegi kerna erkeleng ate. Bage buena topik-topik bahasen bas gereja enda kerna keleng ate, tapi banci jadi lanai bulik kita si la megi. Janah tek aku maka kerina kita setuju maka nggeluh enda pasti sikap adi kita erkeleng ate. Oh, pasti e. Anak kitik si langa beluh cari makan si mbaru tubuh, pasti hanya bisa hidup erkiteken keleng ate orang tua. La mungkin ia bertahan hidup tanpa cinta, begelah. Bicara enggo pe kita mandiri ras sukses, la mungkin kita nggeluh la i bas keleng ate. Cuba bayangken, sekalak Mamre si latih akapna cari makan, la duitna, tabungenna, depositona pe iba, tapi la keleng ate ndehara ras anakna, em jelma si sialna. Atau sekalak Moria si seh kal buena buatenna lit merupa mejile la terpandang, e jadi la ka kelengi pasangenna ras anakna, siap, bage. E maka nggeluh enda tidak akan mungkin pernah terlepas dari keleng ate. Cuba sigermet-germetken nggeluhta. Ada nggak kita yang hidup di dunia ini terlepas, banci terlepas arah keleng ate? Kekelengen Tuhan, wari enda kita iajuk guna nggeluh i bas keleng ate si tuhu-tuhu, janah tutus nehken keleng ate. Engkai maka perlu kita sikeleng-kelengen ras nehken keleng ate? Si pertama lebe, bahwa kita enda adalah anak-anak Tuhan si iperjuangkenNa alu kesah ras dareh. Jadi kita hanya bisa hidup karena keleng ate Tuhan, sebab enggo sieteh ras-ras bahwa kerina manusia erdosa. Janah upah dosa adalah maut. La lit jelma banci pulah dari maut erkiteken kita tubuh pe i bas dosa, janah kegeluhenta pe singgur je ras dosa. Enggo adi bagenda kal akapndu, lanai bo mungkin kita pulah bas kuasa maut nari, erkai me akapndu pirasatta enda nggeluh. Sebab jelas kal upah dosa adalah maut. Maut adalah keterpisahan ras Dibata rasa lalap. Kesirangen ras Dibata ras keselamaten rasa lalap. Labo, maut enda labo terjeng retap kesah arah daging, adi sada mate enggo dung, enggo selesai. Tapi bukan. Maut e adalah sirang ras Dibata rasa lalap. Berarti lanai lit je kejuah-juahen rasa lalap bas kegeluhen enda, bage pe kegeluhen si pagin. Jadi, adi gua pe lanai bo banci kita mejuah-juah jelma si perdosa enda, erkai me akapndu kita enda buang-buang umur sampai saitun, sampai umur 80, capek-capek cari makan, capek-capek cari duit, capek-capek mencari kemajuan-kemajuan status dan sebagainya. Ternyata toh sirang ka ras Dibata. Lalu apa gunanya? Bahkan piga-piga ahli berpendapat, manusia itu dikendalikan oleh rasa khawatir dan rasa takutnya akibat dosa. Sebab upah dosa, gejala dosa pertama kal nca manusia sirang ras Dibata e me birawanen. Ope denga manusia sirang ras Dibata, ia tenang kap nggeluh. Sebab Dibata enda tiap wari, adi menurut kitab Kejadian ya, istilah zaman gundari JJS nina, tiap wari Dibata gauh-gauh ras Taman Eden. Bage manusia erdosa dahndu jumpa ras Dibata pe man kebiaren. Maka terpaksa manusia cebuni ope denga darami. Terpaksa tamburina si melana langa pe lit kalak si nguru-nguru ia. Ngeri. E maka adi lit jenda si man buninken lalap bas dirita enda, kap tandana kita sirang ras dirita. Ia nungkun aku bandu, kam lit nge buni-bunindu nge di wari enda. Langa pe darami enggo terpaksa cebuni, langa orati pe enggo erban alasen. Itu pertanda kita sedang dalam malapetaka terbesar. Labo kalak erbanca kita birawanen, dirinta ncirawi si kita erkiteken kita sirang ras Dibata. Seh maka la pe tertemuken kalak e lat-latta, tapi kita dungna birawanen nandangi dirita. Itulah bahayanya dosa. Dosa tidak menghukum kita dari luar sana saja, tapi dosa juga menghukum kita dari dalam jiwa kita, seh maka ma kita tenang katawari pe. Nca manusia erdosa dahndu, ia pe lanai ka nyaman ras pasanganna. Adi langa lah erdosa Adam ras Hawa dahndu, Nina Adam, "Ia, enda kap sayangku ndai si ibereken Dibata ndai bangku," nina. Tapi nca ia erdosa, "Ih, minter anak enda ngerban malapetaka man bangku," nina. Perlu sicatat enda, bahwa adi manusia sirang ras Dibata, maka sumber penghinaan pertama terhadap diri kita adalah dari orang terdekat, pasangenta e sendiri. Ate mesui e rehna i bas nari, dari orang-orang terdekat, bahkan dari rumah kita. E maka melala jelma birawanen asa gundari erkiteken dampak dosa. Cuba sicek-cek anjar-anjar. Lit nge kam jenda, ban atau la padah kita ya, kalak-kalak. Lit nge idahndu jelma lebih kal rajinna encari ban biarna la bias? Lit nge idahndu jelma lebih kal perseketna nampati erkiteken biar i bas ia pe la cukup? Lit ka nge idahndu jelma lebih kal pelitna erkiteken biar ia kurang? Atau lit ka nge idahndu jelma lebih kal pengangkat-ngangkatna bana ban biar ia ipeteruk? Wah, hampir seluruh kegiatan-kegiatan manusia si la rembak ras Dibata dikendalikan oleh rasa takut dan rasa khawatir. Bahkan dosa akan menggiring kita perlahan kepada kematian yang jauh lebih parah daripada kanker. Anjar tapi pasti menuju maut. Ieteh Tuhan maka kita manusia la ngasup mulahi bana arah kematen enda. I jem letak keleng ate. Lit dua hal si perlu sipahami kerna keleng ate ope denga kita ngkelengi, kalak si deban. Dosa, upah dosa adalah maut. Tanda Dibata adil, maka kerina dosa harus ihukum. Adi la hukumna dosa, berarti Dibata pe la adil. Tapi, adi hukum Dibata dosa i bas diri manusia, petembal ka ras biak Dibata maka Ia perkeleng. Uga me ban ngalakensa ende? Adi dalankenna keadilen, dosa harus dihukum, berarti manusia harus mati. Tapi Dibatata perkeleng. La ka atena kita bene i bas dosa. Dilematis. Satu-satunya cara gelah Dibata tetap adil ras Dibata tetap dem alu keleng ate, dosa pe iukumna, ibabana i bas dirina, Ia ngalaken kematen, karena dosa harus tetap dihukum dan keadilan adalah sesuatu yang harus dijaga oleh Tuhan. Jadi tanda Ia adil, dosa harus tetap ihukum, tapi ihukum bas dirina gelah ola kita mate. Luar biasa keleng ate Dibata. Adi keadilen i bas doni enda ise lepak e siap. Keadilen bas doni enda gigi ganti gigi. Seri maka dorek, seimbang maka banci. Bicara e mainken Dibata teori keadilen. Lesap kita kerina jelma doni enda, sebab ise erdosa mate ku neraka. Luar biasa. Kam nggit kang bage? Kalak e si lepak. Kita si robah nina tua-tua nai. Kalak e aturna maba suina, tapi igengken Yesus ia mabasa. Kombinasi antara keadilan dan keleng ate. La ipelepasna manusia si arusna mate maba kematen, tapi alokenna dosa ras kematen i bas dagingna, tanda keleng atena man banta. Man banta perpulungen ni Tuhan, kalak GBKP. Banci jadi bas kegeluhen enda melala sidah fakta di mana setiap orang yang tidak kita suka harus kita hukum. Banci jadi melala jelma bas doni enda si la siakap cocok, pantas ndatken rasa malu dan sebagainya. Tapi tanda keleng ate Dibata erdahin i bas dirinta. Apakah kita kalak GBKP mau memikul apa yang seharusnya dipikul oleh orang lain menjadi bagian dari kita sebagai tanda kita mencintai Tuhan? E maka nina ndai bas kitab Petrus enda, ban keleng ate Dibata iberekenna man banta. Keleng atena e me erbanca kita selamat. Jadi adi bage kal keleng ate Dibata ndemi dirinta, bukankah kita harus juga mensyukuri itu? Kalak si igejapna keleng ate Dibata, kalak si igejapna Yesus tading i bas dirina, mereka adalah orang-orang yang akan digerakkan oleh karakter Kristus yang berdiam dalam dirinya. Sekalak ahli filsafat gelarna John Maxwell berkata, "Kita hanya mampu memberi apa yang kita miliki." La terbereken si la lit i bas kita. Kalak si lit i bas ia ras igejapna keleng ate Dibata, kalak si bage ngenca ngasup mere keleng ate. Tapi jelma si la gejapna keleng ate Dibata dingen keleng e la ngiani dirina, la ia ngasup engkelengi ise pe. E maka kekelengen ni Tuhan, banci si iuji dirinta arah kata enda. Adi malem ateta engkelengi teman, berarti bas dirindu lit keleng ate Dibata. Tapi di la kita merhat engkelengi ise pe, jangan-jangan keleng ate e pe la lit ringan bas dirinta sentak-tak pe. Luar biasa. Jadi nina Petrus man perpulungen, bas teks enda nina, kepatuhenta ngikutken Tuhan, erbanca kita hidup dalam karakter Kristus, seh maka karakter Dibata e masih nggerakken kita. Apakah engkelengi teman enda jadi sada beban? Dua jawabna. Man kalak si la nggeluh ras Dibata, engkelengi enda kan semacam beban juga ya, sebab enda banci jadi dalam bentuk keluar tenaga dari kita, keluar pikiran, keluar waktu, atau keluar uang. Tapi engkelengi itu membuat orang kalak si erkeleng ate i bas Kristus melihat bahwa engkelengi enda bukan beban, tapi sebagai sebuah pancaran jiwa. Aku kuperdiateken kalak si engkelengi enda lo kak berat nggeluh. Aku kuperdiateken anjar tah kam pe bage. Contoh ya, adi lit i kam jenda, Moria, aku kuperdiateken keistimewanndu kam pernanden, luar biasa kam kuakap. Aku Nora nge kuamati i rumah. Nora, anahna erdakan e angkipna ka anak kami mbarenda, sanga ketek-ketek denga. Anahna rangkip-angkip e ka erdakan, anahna rangkip-rangkip ka ngepel ras napui. Anak-anaklah kapndu, mon-mon dek-dekna ka layamna ndena, sintapkenna ka anting-antingna ndena, cekakna ka pudi nari. La pernah merawa Moria man anakna si bage, "Oh, lan aku sayang, mama Karo cantik, emakna ka cuping enggo mecambir e." Bage. Kutatap ka Moria ka i rumah, nande anak-anak rumah, nandu anakna nggosok. Nggosok ka ia, anak kami erlajar tedis. Gelar erlajar tedis, mon-mon la terkontrol, nggerbul ku sah ku jenda, nggarang ku sah ku je. Sanga nggosok nande-nande latih kapna kak nduka dua keranjang ka man gosoken ka popok e. Anakta enggo ka nggerbul ku joh, tarekina horben, saren-sarenna ka taplak meja. Benter-benter kena selop nandena, buatna ka sepatu hak nandena, babana ku dapur, tamana ka ku gulen. Babana kak ndu gulen ndai ku lebe, "Tengok mamak, tengok mamak," nina. Enggo tamana sepatu nandena bas gulen. La ka merawa nandena, "Anakku, anakku, enggo kam galang mama Karo, emakna ka padahal enggo sepatu gulen." Kalak si erkeleng ate la ia keberaten lit pe kekurangan kalak e, bage. Kalak si la dem keleng ate ngenca keleng atena e transaksional, harus saling menguntungkan. Di la kam terakap bangku, keleng ate pe erbaleng, bage kira-kira. Tapi orang-orang yang memiliki cinta dengan tulus akan melihat bahwa keleng ate itu tidak pernah memberatkan, bahkan membuat kita bahagia ketika kita mencintai orang lain. Ntah e maka melala Mamre ras Moria palarna la man capcai tiga, babana ku rumah gelah anakna mbur. La ia keberaten anakna mbur. Lit kin idahndu keberaten Mamre ganjangan anakna sekolah asa ia? Lit nge kakndu kita orang tua enda keberaten anakta ganjangan pagi gajina asa kita? Apakah lit kita orang tua keberaten anakta lebih sukses asa kita? Tidak. Cinta tidak pernah merasa keberatan atas kebaikan orang lain. Kecuali kita percian, bage nukur motor kin pakai serbut nge gumista, ganti kulkas pe teman e keriting buk tengen saya. Adi lit perlongorta biasana kalak bujur pe kak terganggu kita. Bage lah. Tapi adi keleng ate Kristus bas kita, bahkan penderitaan sesama itu akan menggerakkan kita secara damai, secara tenang, i bas nehken keleng ate. Ntah enda nge si ialami oleh si Ayub, Job ndai bas bacanta si ogeken serayan Tuhan, runggun Korpri ndai. Luar biasa ya. Adi nina ndai, arah ogen enda sida, adi lit kalak pemana musil, la aku tulak, bage. Adi lit kalak erndele ate, aku nampatisa. Adi lit kalak la man, kubereken panganku e man bana. Adi kitik-kitik nari ia melumang, aku negu-negusa, kuajar-ajari, dan sebagainya. Enda secara hitung-hitungan bisnis enggo pasti rugi. Sa lo lit canna anak e banta enggo ka ia mindo-mindo, terulihken saka pe kari lang bungana. Banci ka ia nagih. Ngeri e. Lalu kenapa Job melakukan ini? Pasti ada kacamata tertentu atau pola berpikir tertentu yang membuat Job mampu melakukan kebaikan pada orang-orang yang tidak mampu berbuat baik man bana. Luar biasa enda. Aku kuakap pelajarenta wari enda cukup mejile, banci siban jadi latihen pertendin man banta. Piga-piga kuinget khotbah panditanta, orang-orang tuata si arah lebe. Sikap kal pengajarina nina bagenda. Kalak si mesera lebe-lebe matanta la bau tentu ban serana ia. Banci jadi ia jadi alat Tuhan untuk menguji kepekaanta, untuk melihat apakah kita ini orang-orang yang memiliki hati yang baik atau tidak. Banci jadi kalak si sulit tempa baban geluhna i lebe-lebe matanta adalah saksi dari Kristus untuk menguji apakah kita pribadi yang penuh kasih sayang dan cinta. Aku kuinget minter lagu Ebiet G. Ade, keluar-keluar tahun 80 dengan judul lagu Anak Sampah. Nina Ebiet G. Ade, Ebiet e ya, ia la ka Kristen pe. Reh nina Ebiet bagenda, i lebe-lebe mataku kuidah anak-anak cukais bertarung dengan panas matahari dan hewan, mengais-ngais kemungkinan untuk memperjuangkan sesuap nasi. Jangan-jangan dia adalah malaikat Tuhan yang menyaksikan ketidakpekaan kita dalam perjalanan kehidupan. Si erbanca sulit man mon nampati teman, minter ka otakta enda ngerana, longor kin ada kenda la kin man sampaten, mutu kin ko gengkenjangmu, bage ka pe. Si anggap usur penderitaan teman, atau si tatap usur penderitaan kalak si deban dari sisi yang membuat kita akan semakin menderita juga melihat mereka. Ia si menderita, tapi tensita naik. Guam kak ndu, eh. Ia nge mesera, tapi gulanta naik turun. Kalak nge jah bergumul, tapi kita i jenda gula mehen. Piga-piga catatan si ibelasken Jesus dalam perjalanan kehidupan kita tentang keleng ate itu ada juga dalam kitab Matius 25 ayat 40. Kai bandu man temanndu manusia, e kap perbahanenndu man bangKu. Enda salah sada ajuken man banta untuk menyadari sistem berpikir yang kita miliki atau kacamata yang kita punya. Bahwa dalam diri sesama kita juga ada Kristus, ada Tuhan. Apakah kita melihat ada Tuhan di sana dalam penderitaan dan pergumulan mereka? Adi mata jelma nca sipake, la kita ngasup ndalanken bagi si pake Ayub. Mata jelma hanya menyakiti dirinya sendiri. Engkai otakta la ngasup menerjemahken situasi hidup enda alu cara yang sungguh-sungguh baik dan sungguh benar. Contoh, pemana, matata si dua enda la ngasup ngidah kekurangan teman, la ngasup ngaloken kesalahan teman. Kalak nge kari lepak, matata enda micu tensinta. Kalak nge kari salah, matata enda pekeke asam lambungta. Kalak nge kari lepak, cupingta enda pekiki tensinta, bage. E maka adi metenget kita dahndu, adi la kin kita make kepentaren Kristus, justru ring-ringta enda jadi sumber penderitaan man banta sendiri. Yesus luar biasa mantapna. Mata Yesus ngenca ngasup natap kalak gutul. Mata Yesus ngenca ngasup ngaloken kalak si terbatas. Cuping Yesus ngenca ngasup ngaloken isak-isak dan penolaken. Adi cupingta la ngasup, e maka mulai wari enda, adi ateta nggeluh mejuah-juah atau hidup dalam kebaikan, coba latih. Apakah mata kita ini kita pakai mata Kristus? Sekalak Mamre adi la pakena mata Tuhan natap Moriana enggo mulai menjelang 60, gulut. Sebab mata Mamre la ngasup ngidah ayo ringut. Mata Yesus ngenca ngasup ngeliat kerutan sebagai seni artistik dalam wajah, tanda-tanda pemilik kerajaan surga bage. Cuping Moria la ngasup mendengar bantahan, minter ia ngeranai buena sekalak si deban. Cuping Yesus ngenca ngasup megi isak-isak. E maka adi cupingndu pakendu ras matandu, adi e saja nca pakendu kekelengen ni Tuhan, nandangi siap nge kam. Pake mata Tuhan, pake otak Yesus, pake cuping Tuhan. Hanya itu yang mampu membuat kita stabil di hadapan tantangan, membuat kita rileks di hadapan ketegangan. Bage. Ntah e nge pake si Job, seh maka lit pe kalak mesera. Dia melihatnya dengan mata Kristus. Dia tidak melihatnya, "Anak enda manfaatkenna kang aku sekelende, anak enda sarutna kang aku sekelende, anak enda nokoh kuakap e." Bagenda enggo double rugi kita, sen pe enggo ka ndarat, gula pe naik turun, tensi pe naik. Enggo ngapain? Rugi kita, double latih. I bas kesempatan enda, kebetulan ka kita enda Minggu, uga kita GBKP mperdiateken kekelengenta baik panti asuhan Alpha Omega, Yapos. Kalau aku melihat, mbiar aku temanta enda dalan Dibata nguji kita. Ipersanna kayu persilang sebagai anak melumang untuk menguji kepekan kita. Ipersanna daging si kurang sempurna untuk menguji kepekan kita. Ipersanna kinisuin bas dagingna orang tua si lansia untuk menguji kepekan anak-anakna. Adi bage carata natap, landu la kap banci kita main-main. Jadi sebenarnya kita bukan berdiakonia kepada mereka. Seharusnya kita ngataken bujur man Tuhan, tupung banci kita nehken persembahan tah kolekte atau adangan apapun namanya, karena itu bukan penampat. Mereka yang nampati kita. Kita la ngasup bas posisina. Ia ngaloken posisi ah gelah kita bagenda. Apakah kita berdiakoni pada mereka? Bukan. Bukan kita yang berdiakoni, jangan-jangan mereka yang berdiakoni untuk kita. Dan melatih, mengajari kita untuk peka. Dan jauh lebih berbahaya, adi dalam keterbatasan anak-anakta panti asuhan Alpha Omega ras orang tuata IPPOS, si manfaatkan enda berderma dan mengangkat harga diri kita, memanfaatkan kekurangan dan keterbatasan orang lain untuk memartabatkan diri adalah mental yang paling tidak beres dalam kehidupan. E maka dinampati pagi kita tah nehken persembahan. Benarkan dulu mental kita. Gelah siidah lit Kristus bas temanta dan tidak memanfaatkan keterbatasan orang lain sekedar untuk mengangkat harga diri. Bahaya itu. E maka di bagendalah si ban perukurenta, tiap lit pagi teman man sampaten, lit siidah Yesus i je. Dan itulah mata Kristus. Kekelengen ni Tuhan, kai untungna kita nehken kekelengen? Si pertama, terjaga dirinta nggeluh i bas biak Kristus. Terjaga dirinta i bas si mehuli. Dan kita tidak akan dirusak oleh keterbatasan orang lain. Kita tidak akan dirusak oleh kekurangan orang lain karena kita melihat mereka dengan cara yang tepat. Kekelengen ni Tuhan, aku bas bagian akhir khotbah enda, kai ndia banci sibahan ateku. Si pertama lebe pernah kuinget khotbah pandita, bapanta, seniorta, Pendeta T.R. Pinem. Sentabi man bandu keluarga labo enda ngungkit-ngungkit bapanta si enggo leben seh i surga asa ita. Pernah sekali jadi nina bapanta, Pandita T.R. Pinem, "Bicara kita ka sekali arah ia e gua," nina. Keren ini. Kalak Karo mampu meletakkan dirinya berpikir pada posisi orang lain. Adi gaya kalak Israel, ia memiliki tiga jenis persembahan. Kalak Israel lit telu persembahenna. Sada lebe persembahen si ilatarbelakangi oleh kegeluhenna i padang gurun. Kalak Israel lit ka persembahen-persembahen persepuluhen gelarna, ya. Telu gaya persepuluhen kalak Israel enda. Si pertama lebe, angka persepuluhen e labo angka matematis. Angka persepuluhen e rehna i bas 12 suku kalak Israel, dua erdahin rumah pertoton, 10 erdahin guna mengelola alam, mengelola padang gurun. Si 10 enda me erbintuas uga gelah arah si 10 suku enda nggeluh bangsa Israel, 12 suku, baik secara rohani maupun secara negara. Jadi banci ikataken, persepuluhen enda labo angka matematik, tapi angka ideologis dan angka kesadaran spiritual, asa kai nge enda kubere peran sertaku gelah suku si 12 enda nggeluh, bage ya. Bicara pitu ndai suku Israel, la persepuluhen gelarna, mungkin per-25 persenan. Begitu kira-kira. E maka, kalak Israel erbintuas ia erdahin, enggo iperhitungkenna asa kai kebutuhen negara, asa kai kebutuhen gereja, e me ipersembahkenna, dan itulah namanya persepuluhan. Labo asa lit senndu 1 juta, berekenndu 100.000 enggo persepuluhen gelarna. Bukan, bukan. Bukan. Si etah asa kai perlu negara enda, si etah asa kai perlu gereja, si etah asa kai perlu perpulungenta, lalu kita erbintuas ertoto gelah kari lit peran sertaku demi kemajuan bersama. Itulah persepuluhan. Banci jadi 10.000 persembahenndu atau 100.000 persepuluhenndu, banci jadi e enggo iba adi la lit program gereja. Tapi banci jadi e menokoh man Dibata adi melala dahin si man kerjanken bage. Itulah persepuluhan pertama, sebuah kesadaran bagaimana melalui pekerjaanku ras rezekiku tersampat negara, gereja ras masyarakatku. Persepuluhan peduaken bas kalak Israel itu adalah sebuah dana yang disisihkan di rumah gelah kerina anggota keluargata, pasangenta, anakta, dua tah telu, telu kali kita ku Jerusalem sada tahun. Ngerayaken Hari Raya Paskah, Hari Raya Pondok Daun, dan Hari Raya Roti Tak Beragi. Ula bayangkenndu ngeri ku Jerusalem telu kali setahun e diman kalak Israel, ku Jerusalem ningen e bali nge ras tiga panah ku Sukamakmur lo ndauh e. Tapi anggarna harus disiapkan. Tidak boleh berkata tidak ada, cariken bage. Jadi, nampati kita untuk bijak mengelola ekonomi keluarga dan kebutuhan-kebutuhan pertumbuhan pendidikan dan spiritual. Peteluken, kalak Israel nehken persepuluhen untuk diberu balu-balu ras anak melumang. Enda dimensi sosial. Enca kuperdiateken, telu persembahen enda, teluna enda luar biasa gunana. Sada untuk negara, bangsa, ras gereja, kedua untuk anggaran rumah tangga, peteluken untuk dana sosial dan kepedulian. Perban enda ilatih kalak Israel untuk anak-anakna sejak kecil, ula teta mamang kalak Israel tamat SMA, seri ras kalak Indonesia S2 manajemen perbankan. Kenapa? Karena mereka latihan sejak kecil. E maka, usulku bas sempatan enda, tapi usulndu pe banci kang kari bang. Si pertama lebe, mulai wari enda mari sididik anakta untuk memiliki kepekaan sosial. Gelah la bana ngenca akapna man tangkelen. Aku kuhitung-hitung secara statistik, data statistik GBKP tahun 2019, jumlah anggota GBKP 350.000. Bicara si suruh anakta nabung 1.000 perak, receh kape. 350.000 anak GBKP kali 1.000 perak, 350 juta. Terakap kel e man panti asuhen. Sementara kita Mamre kapndu empat bungkus sada wari. Si kataken kita erkeleng ate man Dibata, omong kosong. Omong kosong. Moria sekali golang suntil, ih, serauk, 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 nina ku jah. Sitik kitiken asana roh angsa seh maka manuk e pe banci guling cubana. Sekali sorong ku jah ku jenda, sekali masuk belo kapur gambar duganku galangen e sasa batang isap, tumarah nge la kirandu ajintandu lah gia Yesus e. Bereken bana 2.500. Ntah kita si dilaki la nge si kira silihta lah gia Yesus e, dudurken bana dua batang isap, bereken dalam bentuk anggaran untuk Alpha Omega dan sebagainya. Sederhana sekali. Mungkin ideku enda konyol. Dibage, masing-masing kita keluarga Kristen, darami ide si jauh lebih keren asa si konyol si kubelasken enda ndai. Janah tek aku, adi sejak dini silatih anak-anakta peduli pada gereja, pada keluarga, pada sosial masyarakat, 5 tahun nari, 10 tahun nari, bangsa Indonesia akan berkembang. Tah mereken kolekte kari kita anakta sekolah minggu, berekenndu kolektena 5.000, berekenndu jajanna 5.000, ola gelah enggo bereken, jelaskan. Enda melala denga kuidah kita, enda kolektem, enda jajanmu, lampas ko kari mulih ya, ula ko pagi lanai ko kubere jajan. Bage ngenca kita ngajari anak. Terlalu tipis. Mungkin mulai sendah, nakku enda jajanndu 5.000. Tahndu kai guna 5.000? Enda kari nukur buku bimbingan, buku aktivitas, enda ka kari jadi dana Natalndu. Janah enda ka kari dana man kena anak KKR, adi lit temanndu sakit. E maka ula bene kolekte. Jajanndu si 5.000, adi lit kari temanndu langa man, tukur kari bakwan telu bagi-bagi. Bage ban. Ula, enda kolektem, enda jajanmu, lampas ko ku rumah ya, bali-bali es bapak melawan ko usur ku rumah ninta. Lo lit pendidiken e. Kira-kira begitu. Jadi, kekelengen Tuhan, situtup ma khotbahta sekalenda. Kenapa kita harus mencintai? Karena kita sudah dicintai oleh Tuhan, iberekenNa diriNa, nggancihken kita ngalaken kematen. Janah tanda kita nggeluh i bas Kristus, sikelengi me temanta, bagi Tuhan kelengi kita, janah sikelengi temanta bagi Tuhan engkelengi ia, dan enda jadi latihen pertendinta kerna e njaga dirinta tetap stabil dalam kebaikan, adi teknik-teknik ras cara-carana terserah kita. Mungkin banci sidiskusiken i rumah, ras pasangenta, ras anakta, atau mungkin bas sektor, ntah pe bas runggunta. Selamat engkelengi, sebab e tandana kita nggejapken keleng ate Tuhan. Selamat engkelengi, sebab e tandana kita njaga dirita tetap ersada ras Kristus Jesus. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu si enggo ialoken kami. Sangap kami, Bapa, sebab keleng ateNdu e merbanca kami nggeluh asa wari enda, janah keleng ateNdu e merbanca kami akan memiliki kehidupan kekal. Tuhan, dikune la kami ikelengiNdu, enggo cilaka kal kami enda. Sebab sada pe kami jelma labo lit ngasup nelamatken bana arah kematen. La padah arah kematen, Tuhan. Arah kebiaren menuju proses penuaan, arah kebiaren arah pinakit pe la kami lulus-lulus, apalagi arah kematen. Sangap kal kami, Tuhan, keleng atendu e me erban kami mejuah-juah, iberekenndu dareh ras kesahndu man kami. Janah enda me jadi persinget man kami gelah kami pe ngasup engkelengi kalak si deban. Isi kelewet kami mulai bas keluarga, i bas lingkungan, bas masyarakat kami kerinana. Sampati kami, Tuhan, sebab teh kami maka enda labo dahin mesunah, tapi adi Kristus erdahin bas diri kami, maka cara kami memahami keleng ate, cara kami nehken keleng ate, cara kami mempersiapken diri kami nehken keleng ate pe bas wari enda ku pudi akan berbeda dan akan semakin lama semakin baik. Pasu-pasu kam anak-anak kami kerina i Alpha Omega, pasu-pasundu kerina anak-anak kami panti asuhen, pasu-pasundu orang tua kami i PPOS. Bapa si ni Surga, tek kami maka keleng atendu si erbahanca kerina kekelengen kami enda mejuah-juah, janah keleng atendu si ijujurkenndu man kami, e ka me kari dalin kami necarken keleng atendu man kekelengen kami enda kerina. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin.